Syahdan seyogianya baca seulaweuet lagée nyan beuntuk, dan makruh membaca selawat di dalam tempat yang najis, pada ketika dan ketika bersin, dan ketika makruh, dan makruh pula barang yang dikerjakan oleh orang dengan membaca selawat itu waktu harus, yaitu waktu harus, dan yaitu sangat bid'ah dan adalah sesat jikalau berubah makhraj hurufnya istimewa dengan adalah la'bun. Nyoe Teungku beujeuet keu ileumèe nyan keuh. Karena nyoe ka tabeuet lagée meurumpok lam kitab nyoe Teungku. Neutuléh lé Teungku meukruh baca seulaweuet di dalam teumpat nyang najih, nyan ka biasa. Hinan teumpat najih, nyan meukruh baca seulaweuet. Maksud, bak teumpat broh, lam teumpat kuto, lam teumpat uroe kaméng, meunan-meunan laén Teungku. Nyan huköm jih meukruh. Dan meukruh baca seulaweuet ketika bersin Teungku. Watée bersin kon Allahumma shalli ala, sallallahu ala Muhammad. Watée bersin alhamdulillah Teungku. Pakri cit watée meurumpok bersin bék Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pakri cit watée geutanyoe meurumpok bersin geuyue baca alhamdulillahi rabbil alamin. Dan meukruh pula barang yang dikerjakan oleh orang dengan membaca selawat waktu harus, dan yaitu sangat bid'ah dan sangat sesat. Kukalon. Dan demikian pula meukruh pula tabaca seulaweuet bak watée nyang geubaca lé ureuëng bak watée-watée nyang jeuet baca, watée lam seumayang, watée, nyan watée nyan jeuet baca seulaweuet, kon bak teumpat meukruh dan kon bak teumpat hana jih. Bak teumpat-teumpat nyang geuidin jih, teutapi bak teumpat geuidin baca seulaweuet, cara jih pakri, cara jih na nyang hana göt. Pakon keu jeuet na nyang hana göt, dan yaitu sangat bid'ah dan sesat. Kiban beuntuk meuseulaweuet hana göt dan rhot keu ujong jih adalah buet nyan geutam bak agama, dan geuanggab itu buet nyan hana göt, sesat, jikalau berubah makhraj hurufnya. Nyan phon kah? Makhraj huruf. Sallallahu ala Muhammad. Gadôh huruf Teungku. Gadôh makhraj Teungku. Sama dengan meuseulaweuet keu Rasulullah han jeuet ubah Teungku. Kiban warid itu lagée nyan Teungku. Panyang bak nyang panyang, paneuk bak nyang paneuk, makhraj bak nyang makhraj, han jeuet tamah, han jeuet kureueng. Meunyoe tapeugöt kon lagée nyang warid droe jih, sama dengan tuléh lé Teungku di sinoe, bid'ah sesat. Meunyoe keumudian kalimat troh bak tingkat meuubah makhraj huruf jih, leubeh-leubeh lom bak tabaca seulaweuet nyan deungon la'bun dan teutawa-tawa Teungku. Peue la'bun Teungku? Siteungoh keupiasan Teungku. Meuseulaweuet pih na, keupiasan pih na Teungku. Nyan kiban Teungku? Mulod geutanyoe kiban Teungku? Ikab lé labét nyoe Teungku. Nah, ikab nyoe keupat ukeue Teungku, kiban Teungku? Meuseulaweuet siteungoh piasan di mulod pakri Teungku. Nyoe keupat ukeue Teungku. Man keu jimat, geurau nyoe. Kiban Teungku? Buet mandum pakri Teungku. Ka keuh, aku wie mantong Teungku nyang ka likot, salah lôn hana lé ukeue, ka baik. Leubeh-leubeh lom kira-kira huköm jih deungon la'bi keu meuneu'en dan tertawa-tawa. Dan ada kalanya menjadi kufur atas yang demikian itu, jikalau berubah maknanya serta dikasatkannya karena haram ta'zim. Kadang-kadang cit kon tingkat salah biasa. Reuloh dikeue Teungku. Hana panyang bak panyang Teungku. Roh panyang bak hana panyang. Cuba Teungku baca mantong kalimat seulaweuet daripada sallallahu, Allahumma salli ala sampai kalimat Teungku. Kalimat Muhammad mantong cuba baca Teungku. Tepat na, tepat na panyang Muhammad Teungku. Sapat tan Teungku kan? Mim ha mim dai. Ada terus bak dia tepat timang lagu kiban Teungku. Muhammadin. Nyoe salah? Salah. Han göt lagu hinan, teupanyang bak mim. Muhammad. Salah beutôi Teungku. Nyan keuh kiban. Bék meunan Teungku. Meunyoe peureulée peupanyang bak ha, bék bak ha teupanyang, bak tasydid. Hinan beutôi Teungku. Keupeue treb that bak ha Teungku. Meunan cit siteungoh piasan bak meuseulaweuet nyan. Droe kalimat jeuet keu piasan. Peue atra lom tapeugah piasan laén dan tiep piasan nyan teungku. Droe meuseulaweuet meuhi tutoe-tutoe piasan ka. Alheuh nyan tatamah piasan laén, droe kalimat salah. Tatamah salah laén saboh teuk, meulingiek reubah-reubah u yue keudeh teungku. Kan dua goe salah teungku. Kan. Mah na peue dak tagrok-grok pijit bak seulaweuet hana peue-peue teungku. Tapi lé kita item teungku. Nyoe teutuléh bak teumpat nyang mubah. Meunyoe takheun lam teumpat geureupoh, lam teumpat WC, jih ka ipot lé huköm dasar, adak roh that pih salah. Bak teumpat nyang jeuet bila hana beutôi, huköm jih salah. Meunyoe bak teumpat nyang hana jeuet, adak roh that pih salah. Ha, meunyoe nan, belajarlah dan biasakanlah membaca seulaweuet. Meunyoe nan, huköm lam kitab Fakri, geuyue meuseulaweuet keu Rasulullah adalah dengan penuh adab. Ha, mungkin meunyoe na biasa takalon tulisan-tulisan nyoe, adapun na biasa deungoe-deungoe, salah satu daripada nyang peureulée tapeuleueh lé nyoe supaya nyak leubeh jroh, memperbanyakkan seulaweuet kepada Rasulullah. Karena neupeugah lé Nabi, di mana teumpat nyang baca seulaweuet dengan cukup adab dan sopan, roh lôn troh keunan, teungku. Roh Rasulullah neupeuhadir lé Allah Taala troh keunan. Atawa kon meunan tabaca binéh droe Nabi deh niko. Sabé di Madinah, dalam Masjid Madinah, dalam kunjungan di Madinah, di Masjid Madinah, dekati dan pernah datangi Masjid Madinah, tamong bak kuburan Rasulullah di dalam dekat, membaca salam niko. Geutuléh lam kitab niko, ubé raya tulisan. Watée troh bak teumpat kubur Rasulullah, geuyue dong ilée, geuyue ingat, wa yastahdiru. Taingat nyang jak nyoe soe, nyan nyang dalam kubu soe. Ka meuteumé jih paleng rayeuk, nyoe paleng ubit. Droeneuh jih paleng sempurna, geutanyoe paleng kureueng. Óh ka meuteumé ubit that geutanyoe, brok that geutanyoe, maka bak watée nyan geutuléh, "Wa yabtadi'u bissalam." Barô tamulai bri, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Artinya meuseulaweuet kepada Rasulullah. Tetapi kiban tabri saleuem keu Rasulullah dan tameuseulaweuet, "Bisautil lainin wa la yarfa'u sautah," tuléh. Dengan suara lemah lembut, teungku. Roh makhraj, roh suara adab. "Wa la yarfa'u sautah." Bék meuri kira-kira jih meulagée ureuëng hôi ngon keungon, teungku. Muphom hôi ngon keungon, teungku? Geutanyoe teubiet gotong royong, teulat teubiet ngon na meuri meukuk bacut. Ha, meusti hinoe awai teubiet ungoh keudeh blah deh nyoe ka. Ha, dan itu nyoe ka troh bak teumpat keuneuk beurangkat, ureuëng nyoe ngon geulak troh kan takuk bacut ngon niko. Ha, bék meunan niko. Meunyoe lagée nyan, nyoe ka meunan huköm niko. Ha. Na pakri cit. Ha, lagée na peugah meunoe, kan na barokon teuntang, hana peue-peue niko, ka keuh lagée meu'ah bak Allah niko. Nyoe kan na kadang-kadang kapui niko, lôn keuh halé niko. Ha, man ka jeuet keu adat geutanyoe, meunyoe hana surat bacut bak meuseulaweuet mulod, lôn na kori niko. Ha. Ha, nyan niko lah, ya.